Naku kumakeke lo uprotect amagagamba. Mandithathe lithuba ndibulise iinkokheli zam ezi, ndibulise bonke abahlali. Bahlali, asizukwazi ukumva okanye nokumphikisa kule zayithetha xa niza kwenza le ngxolo or esibake niza kwenza nesibakhulule bahambe. Xa ningazokwazi umamela and besicela ibasicela inkokheli zimanye xa kuthiwa makanike itshansi athethe, mnikeni ithuba athethe. Noba into ayithethayo awuyithandi, myeke agqibe. Uba ufuneka uthethe uzawuthetha. Please izinkokheli. Thula. Mandithathe lithuba ndibulise iinkokheli zam ezi, ndibulise abahlali bonke, ndibulise ii-colleagues zam zonke, ii-sister department ezikhoyo zonke, mandilibulise emva kwemini. Igama lam ke njengoba sekutshiwo, ndinguKenel Makeke, ndingumastishi walapha eTlokweni. Thula. Okokuqala masibulele kakhulu indlela le esisebenzisene ngayo namhlanje ukusuka ekuqaleni ukuzothi ga ngoku. Ngoko-observation yam khange kubekho noko izinto ngaphathekanga kakuhle or ezingahlanga kakhulu. Khona kuye kwabakhona ukungaboni ngesolinye, kodwa endikuvuyelayo okokuthi ekugqibeleni siye savumelana sathi kwabe sekupheleni. Mandize ke nkokheli yam kule esikuyo. Sike saba ne-meeting, mandithi zikhona i-operation esiziqhubayo. Ndifumene i-petition nge-19 zikaMeyi sinomeya, yathathwa ngumeya. Ithetha kwale nto esithethayo namhlanje. Ithe emveni kwaloo petition sifumene ivela ebahlalini, sahlala phantsi nabahlali ndababiza mna ngokwam, bebephaa kum eofisini. Saba ne-action plan esiyenzayo ukuthi sizawusebenza ngayo. Sisaqhubeka naloo action plan, kwaphinde kwaba khona ipetition eziswa kum ngoku njengomastishi ngomhla ka-10 kuJulayi. Emveni kwaloo petition, again khange ndimoshe xesha, ndiye ndazibiza iinkokheli zabahlali, ndahlala nazo phantsi, saphinde sabeka enye i-action plan. Sisaqhubeka ke ngaloo action plan, siya phambili ngayo. Out of i-action plan, there are a lot of operations ezenziweyo, and I even kwenye meeting ndanikeza inamba yabantu ababanjiweyo abengenampepha zalapha eSouth Africa. Ndisitsho emithingini ndibanikeza inamba. So ezinye zezinto esizidiskase kwi-action plan kukuthi ithi masidibana nabahlali si-evaluate le action plan ukuthi na isahamba ngolu hlobo esigqibe ngalo na. So andifuni umosha xesha ukuthi sisajonge loo nto yalo action plan, siyahlala nabo, basonyulela abantu esihlangana nabo, simane siba kwi-meeting nabo, si-evaluate i-action plan. Ngamazwi okugqwela siyabulela kakhulu Salo kuyo yonke into. Thula. Yonke into Thula uzobulawa wena. esithethiweyo apha sidile, siyaqhubeka nge-operations and ngeke siyeke ukuzenza. Sizawuqina kuzo njengoba siqhubeka nazo. Ndiyabulela kakhulu. Bahlali.
sizoya kwezi ndawo benisiya kuzo like ezi ndawo benise kuzo ipetition. Into engekho kuthi kwimandate yethu kungena door to door ne-community, ne-members e-community. Sikhupha abantu, ayikho tu kwimandate yethu. Kona uba sini-escort sini-department ebenisiyendishe kuzo i-petition, sizoya. Kusukela leyo uba singene door to door asizokwazi uyenza. Okay, mandithi okay iyavakala no sizawube singabakhuphi qha okwethu asizukwazi uyishiya ivekile yamakwerekwere ivulile kukuba nibavalise then ngelo xesha lento kanithena nethuba niyokwenza lento okumele banayenza kulaa ntona niyinikiwe yememorandum nafeyile uyenza ngoko asinawukwazi ngoku sigqithe ikwerekwere silivulile kodwa sisukele sithi so much akuzukwazi ayizukwenzeka nje yona masiyibeke nje ibe clay wona funeka evalisiwe noba kani wakhuphanga it's fine avale yena akazukwazi sithi simatsha apha uvulile ukwerekwere ayizukwenzeka nje leyo at all. Let's be clear ngaleyo then nina kangoku immediate sigqiba uba nisenexesha niyokwenza lento okumele banayenza sifika nje ngoku sizosabela imemorandum nanizinikwe ngonoququ endingeka-acti kuzo from May ngoba uba nanenze lento okumele baniyenzile besingakhange sibe silapha namhlanje funa niqale ni-accepte your failures first. No, bendizawuthi ndayiva into ikliya asithi amanozivala but ke sifuna nibe khona ngoba asifuni bathi sibageza sifuna nikavala ivenkile wena uzabe ume phaa qha umamele uba akho nto ubundlobongela nesiyenzayo wena naba uyanga ngokwakho evenkile oyivala thina ke kushushumeza uba sicela uvale ngoba into esingazoyenza kubashiya bevulile kodwa sasisememorandum nguMeyi sisithi sicela abantu bangaphandle bakhutshwe engekenziwa nini apha kule tawuni nomasipala wethu. So asifuni ke basibuyele kuloo nto ngoba siyosabela nje sosabela ekudala esasifake ipetition yakhe but bona ababavala asizimatha ababevulile. To add mama kwi-meeting amapolisa endiye ndihlale nawo mna aye athi masize nendawo esiyaziyo ukuthi inabantu bokufika ba-ekthe ngathi ababazi babantu bahlala sibafake phayana uba senzela uba namhlanje sithi naba sebenzani ngabo. Ndiyayiva ke ka-door to door omjamba apha ecaweni zonke ezezilapha lokhali sicela singene kuzo. Captain, sikuba le ntetho mayingabinde apha. Le nto yokuthetha Captain, le nto oyithethile siyayazi ngumthetho lo every time xa sizakusebenza umsebenzi nithetha lo mthetho you are not wrong. So masingabusayandisa ngoba umsebenzi siyawenza pha akho nenye imini esake sabamba ikwerekwere okanye sake savula ivenkile savalile siyivala ngebody language ivenkile sithi nako phofuneka kuthi nenzele abantu ipolisi bakufana kubantu akho nto ezawutshintsha kule nto siqhele uyenza sicela usoloko sikhawuleze Captain. Uthini usebenza ibody language ne? Exactly. We don't give instructions to them. Asiphathi mntu baba yo, asiphathi mntu yo. Kodwa ngeke engabe engaphethanga. Leyo mayaziwe leyo. Hayi kaloku Ngicela mna Captain njengoba sithi mabavale namhlanje asifuna sibuye apha futhi sithi socela bavale futhi sifuna bavale bangaphinde bavule at all bangaphinde bavule sifuna ubona kungekho brown envelope eziphumayo ngoku i-brown envelope mazingaphinde ziphume at all bawumakeke sifuna bavale for good ngoba kuba bake bavula siphinda kokheli siphinda soyigqibile uthonga kayitshela leader wenu wathi ibhodi lakho banito singakuyenza bensinana kuhamba uba siyisuka apha siyaya kwezi department ilula leyo abantu base-South Africa bane-right yokumatsha bayofika kwindawo hayi u-door to door asimenzi u-door to door u-door to door yena u-door to door yile nto niyenza no-ANC nogwede bamane bengena emizini bafike bahlale